Phela nale nto le ilapha eBhayibhileni, ungaphendi kaloku abasehlabathini bafuna ukusikhupha apha kule ndawo, bangasilandelela nale nto bayenzayo yabo, silandele bona. Kanti uThixo akayifuni loo nto, uhlala napha kumnandi, uhlala Amen. singekho kuya akho nto sinoyenza. Amen. And sakusuka kuye siza kuphalala, Amen. siza kuhlekwa sakusuka kumathiwa wonamtya. Amen. Benibona bethiwe efake hayichoba usimama ungafe ngasemhle mntakabayophonsa unjani ngoku? Amen. Kaloku sisukile sahamba nehlabathi, sakukutheka. Kanti xa uhlela phaa kuye wakuva uba ngathi konto ephuma sithi, Thixo ndincede mandingaphuma apha. Amen. Amen. Esi sandla sakho masihlale sihleli apha kum, siza kuhlala ke noThixo, sizasusa, siza kuhlala. Ndincede, uyandibona uba ndiyaphambuka, ndikhawulezise ndisuse kule nto yenzekayo. Nam ndiyeva ubukhona lo moya, but andifuni, but ndisuse. Uzawususa uThixo bethu nami. Amen. Masingamdeleli, uzawususa yonke into, uzawusenzela. Amen. Uthi ndikuhlangule, Thixo mhlangule mani umntu wakhe, uyamkhupha ebubini. Amen. Awungeni wedwa xa usengxakini. Amen. Abantu basebacinga umntu ungenawo uye uzingenela wedwa, uThixo akakuboni. Ngexesha ifika ingxaki sefikile uThixo kuwe. Amen. Amen. Qha nguwe luwikhi, awucingi uba ithi ifika le ngxaki uthi, Thixo, ndikule ndawo ndimile ndijonge kuwe, andinayo uThixo ngaphandle kwakho. Usuke ufike ube wikhi. Amen. Yho, nantsi le ngxaki indifikele inzima kum. Oh he, awanda sizawuthini? Uzawuthini ngantoni unoThixo? Unelizwi, uThixo kunika ilizwi. Amen. Esilithetha ngezwi kuza kwenzeka. Ngoba kaloku iyadala ile nto, umlomo wakho, ilizwi lakho liyadala. Xa uthetha into iyenzeka, namazwi asiwakhupha emlonyeni funeka siwaqiqe, singakhuphi nje. Jesus. Amen. Uthethe nje ilizwi lakho, into ethile ithe yathi uyawuthi, iyadala laa nto. Thetha le nto funeka yenzekile intle kuThixo. Amen. IThixo uyasihlangula nyhani. Thank you, Jesus. Masimthembe, uyasihlangula, uyasikhupha. Amen. Ukuba simboni ngokwenyama, ngokomoya mani uyasebenza. But nasifuna ubona ubuqu bakhe benyama yakhe, nam hayi, kwayinakwenzeka kaloku le into. Amen. Ngokomoya usebenza nathi lapha phambi kwethu. Amen. Uhamba uhleli ulele, ulapha ecaleni kwakho, uhamba nawe. Amen. Usubefana nje nesithunzi sakho, uhamba nje uyafana nje unesithunzi sakho, ulapha ecaleni kwakho, uhamba nawe uThixo. Amen. Masingatyhafi, masingamdeleli uThixo, khona uyazi uzawusihlangula kuyo yonke into. Amen. Siyayazi mos eBhayibhileni uba bahlangulile namadoda amathathu ayingena emlilweni. Amen. Amen. Wawahlangula, wangena phaa phakathi naye, wabonwa ngowesine ngu-Abednego Jesus. Wathi befake ndifake bebathathu, ngowaphi lo sinuveleyo nguThixo? Jesus. Amen. Wathi yaw ithe kanti ngunyana womntu, abantu bathe kanti banoThixo, uThixo ukhona.